nih, thum. Halleluiah. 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 Siapa in tu dong ci mateng tu nai kei ni maw. A man hun a tawp dong hun hong la le maw. Amen. Tawmvei ding khawm lai ni. Tuni-in ah a palang tawh zong khatvei ka kituahkhakna hi in ka um sim a, en tha ngah mahmah ing ei. Le Lai Siangtho tuni tangtelte simkhawm ding hi hang. Timote nihna a lian 1 a neu 11. Timote Lai Siangtho nihna a lian 1 a neu 11. Hih Lai Siangtho sim in ah, tua ciang ah ken hun apna thungetna nei in ah, ki-apna nei in ah, tua ciang mipite tu ding hi hang. Hih a thak lungdamna thu hilh in a tangko ding le sawltakna a sem dingin kei a hong kikoih ahi hi. Khatvei zui kik ni. Hih a thak lungdamna thu hilh in a tangko ding le sawltakna a sem dingin kei a hong kikoih ahi hi. Topa in i simkhiatna a thakin thupha hong piaksak ta hen. I thulu dingin ah a thak lungdamna hi ding hi. Tampi tak a huam dingin ah kong khaikhawm a, tuni-in ah a suak bangbangin ah Pasian kammalte pulak khop sawm ding hi hang. Thungen ni. Halleluiah Topa, halleluiah. Kum khat le kum khat kibing letin Topa, kum bul pan Topa na mi siangthote Topa, ka nuntakna uh Topa bittakin Topa nong hum a, tu-in Topa nangma nong suah kha December kha a date ni 8 ni hong tung ta in, a ni nai liang Topa ka tel loh hang tuni-in leitung mipilte na ciapteh uh, tuni-in gam kumpite Topa na kipsak uh, December kha nangma na suah kha champhate, aw zo thei ding le Topa muak thei ding a, mi hizah na mi siangthote damna hong pia, na pulpit ang le hong luahsak, a nungta vanglian Jesu Khazih na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Na mi siangthote lungtang Topa thak suak dingin a thakin Topa hong lawng ta in. Tuni a luinate kikhel a thak a piang Zo nuntakna na mi siangthote tungah ci bangin Topa hong tuh ta in. Na nasempa hih munah ding ka hih manin hih pulpit tungah Topa hong dinpih inla, hih pulpit ah Topa hong kithuahpih inla, ka aw ka leite Topa na mi siangtho ta dingin zaksasa ahih hangin muibun dingin hong tathiamsak inla, thupha hong pia ngiat ta in. Lungdam ko in, na Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Khutbetna tawh Topa phat i vekpi in tu ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah ka gen nop tam mahmah in ah kisai lamlam phial in ah, tuni-in ah a khaikhawm dingin ah a thak lungdamna cih kong teel ahi. I simsuak ciangin ah a thak lungdamna thu hilh in a tangko ding le sawltakna a sem dingin kei a hong kikoih ahi hi. Khum ngiat sa ing. Ka sungah khum zungzung hi, hih kammal pen. Halleluiah. A thak lungdamna, a lui ci lo. A thak sitset. A thak lungdamna thu a hilh ding le sawltakte nasep a sem dingin kei a hong kikoih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah sawltakte nasem dingah hong kikoih lungdamna thu i gen dingin bang thu hiam? Khatna, thupi mahmah ve, i Lai Siangtho thubulphuh. Israel-te aw, za un, Topa i Pasian Topa khat bek hi photphot mawk ahi ve. Nih zong hi lo, thum zong hi lo, nga zong hi lo, sagih zong hi lo, khat bek hi mawk hi. Tua khat bek i vangneihna thu tun a sut khawm ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Tua hong suak ding a, tuni-in ah leitung kumpi gamten a na kipsak December kha 25 ni sim a pawi na si ta kikham. Tuni-in ah a kha tuni December kha ni 8 ni hong hi ta a, hih takah ka lungsim ah bang hong kilo hiam cih leh, Mate a lian 2 a neu 6 i sim ciangin, nang sung panin ukpa suak ding hi ci. Amen. Nang sung panin ukpa suak ta hen. Khat le khat na kiho inla, nang sung pan ukpa suak ta hen ci na kici baih dih vo. Na kici baih dih vo. Hei ha, halleluiah. Halleluiah. Lawp, lawp lo ding kisa lawp nai lo phot zen hia le. Kei ka zingthawh nuam mahmah hi vawng, hawm sawn nuam tak hi ngei. Sia Thawng Sian Pau te nupa a kihona pen a zia pen tom mahmah, kicing mahmah hi ve. A dang gen vet lo, message khak in ah, kan tho ṭha e. Hi zia hi ve. A dang gen nawn lo, kan tho ṭha e. Zingthawh, thawh nuam ung ci zia ve. Nang bang ci, ci om lo, kan tho ṭha e. Hi mawk ahi ve. Amen. Zingthawh nuam hen la, i zingvai khat peuhpeuh nuam le maw, nuam suak hi ei. Halleluiah. Tuni zong Pasian thutak thuman pen duh cihtaka duhna, lim cihtaka limsakna thupha nang tungah Topan tua Satan hong pia ta hen. Khut beng in, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. A thak lungdamna thu a hilh dingin nang le kei hong kikoih hi mawk hi. Amen. Ute naute, a thak lungdamna thu, thugil laigil nuntakna kui tung ngiat pen a tangko dingin nang le kei hong kikoih hi. Vanglian Jesu Pasian tang ta hen. Praise the Lord. Hih lai-ah bang ci? Israel-te aw, za un. Eite Topa Pasian, Topa khat bek, BEK bek hi mawk ahi ve. Khat bek hi mawk hi. Tua pen hih lai bang gen hiam cih leh, Thuhilhkikna 6:5 i sim ciangin, Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh tawh na it ding uh hi ci. Amen. Tua sangah a dang it zawk ding phal lo hi. I zi i angkawite nangawn tua sangah it zawk ding phal tuan lo hi. Amen. Amen. Ken tuni bang a dangte thikthu na sa kei peuh leu cin, i lamtual pana ka et tak cianga ka zi bang hoih sa lua e. Amen. Ka hoih sa ngaungau e. Amen. Tuni kha mi tawh kileng hoih citak hoih hi veng aw. Ngaihbang citak ngaihbang hi veng. Amen. Tuni-in pawlpi kha mit tawh kimitsuanin, kha mit tawh zawl mit kipia in ngaihbanna i tungah hong bang ding hi. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah hih lai-ah bang gen hiam cih leh, na khut tung uhah lim dingin tuate na hen ding uh a, na mitte uh kikalah tuate talsuan bang hi ding hi ci. I Zogamah mitte kikal tangin i bang tungah suang hi hang. I bang tungah saibawt no khat tekin ah suang lingleng hi hang. Israel-te aw, za un, eite Topa Pasian Topa khat bek e cih nak leh, hihte pen UPC te hi maw? Heng innsungte cu UPC an ni maw? Hi pah lian ahi ve. Tua bang dan a ki-inntek, inntek lungsim kipia pah hi vaw. Praise the Lord. Tua hi ciah thu dangdangte sangin tuni-in amah Jesu Pasian khat hihna lensak a ultungsak dingin Zion tate Topan thupha hong pia ta hen. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Na khut tungah lim ding, tuate hen ding, na mitte uh kikalah tuate talsuan bang hi ding. Simsuak leng kuanah, na inn kongkhak tung uhah, na kongpi uh tungah tuate na gelh ding uh hi. Amen. Halleluiah. Tuni hun ka ngah tak ciangin ah, ka ki-ap tak ciangin ah, hih Pasian khat thu nakpi takin ah tenkhiat a tangko ding hong suak mahmah hi. Suak citak hong suak hi. A kining thei lo, a kicimtak thei lo, gupna thuphucing thukhung hi vaw. Halleluiah. Kua kuan hong gen ta leh, hih a genna le kicimtak thei lo, lim den mai, lim tawntung mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ciang ka thangah mahmah na bang om hiam cih leh, Galati a lian 1 a neu 8 i sim teh, note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kilehngatin note a kipan vantungmi dong thudang a hong hilh a om leh hell khuk sung tung ta hen ci. Amen. Tua mah tuni-in ah hih kammal pen nakpi tak ngaihsun lehang, Pasian khat a val limlim a gen a tangko mah leh samsia bek tham loin hell khuk sung tung ta hen cih pen thupiak hi. Amen. Tua mah tuni-in ah hih thu pen lim cihtak lim hi. Ka sungah khum cihtak khum hi. Al cihtak al mawk hi. Tua mah tuni-in ah nang sung panin ukpa suak ding hi. Nang sung pan ukpa suak ta hen cih tawh kisai-in ah Mate lian 1 neu 20 sim ciangin ah Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph, Mary. Tuni-in ah hih lai mun a tangthu kimu hi. Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngam lah kei in ci. Bang hiam cih leh thuman in gamta ahih manin kei tawh cisa cilum a kisawhkha lo, taksa nuntakna kisawhkhakna them zong a om lo. Amah kei zi hi dingin, kei zi min pua dingin hong gai dingin, kei tawh lah kisuanna them zong om lo, ahi hang ka zi min pua ding gai ding cih pen thuak haksa sa in a ngaihsutsut teh Topa i theih loh kalin, kuamah i theih loh kalin, sunin zanin lungngai-in mak sim ding a ngaihsun ahi hi. Ahi hang tua mah a ngaihsutna pen Topa in thei-in a vantung mite sawlin, David suan Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih man amah tenpih ngam lah kei in ci-in a hopih ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Mihing cilum tawh a kisawh lo. Tuni-in ah hong suak naungek a tangthu gulhit cilgeh in i sut ciang pen nu nei danin, pa nei danin a om sam hang, tunin leitung a dia a lim ding bekah a koih ahi. A taktakin Mary gilpi sung hong tot hang hong tawn bek hi a, Mary gilpi sung hong tot pen mihingte lim le mel sunah, ama mel sunah hong bawl nop manah hong tawn hi a, a taktakin bawng gilpi sung khawng, lawi gilpi sung khawng hong tawn thei hi. Ahi hangin ah amah mah kiniamkhiat tawnin hong paina santakah nang le kei pen ama lim le mel su tektekin hong bawl hoih nuam, hong bawl pha nuam ahih manin ah mihing gilpi um, Mary gilpi um tawnin hong pai ahi hi. Amen. A telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah ka lungsim ah hih thu hong lian mahmah hi. Mate 1:23 i sim ciangin, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min pen Emmanuel kiphuak ding hi. Emmanuel a khiatna in ei tawh Pasian omkhawm, eite tawh Pasian omkhawm a cihna ahi hi ci. Tua ahih leh Emmanuel pen ei tawh Pasian omkhawm cih min hong puakna hi a, a min taktak ahih leh om lai hi. Emmanuel pen nang le kei kiangah Pasian tawh omkhop theih nadinga, tuni-in ah palai hong sep theih nadinga a kawpi Emmanuel hi a, a taktakin a min khat om lai hi. Tua a min pen Jesu ahi hi. Praise the Lord. Khut beng na Topa phat dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Khol khawng hong nul hithiat phot dih ni ngei. Tuni-in ah Mate 1:24 sim suak ciangin ah, Joseph zong a khanlawh ciangin Topa vantungmi sawl bangin a zi a la hi ci. Ka thangah mahmahna a zi a lak khit ciang, 25na sim suak leng bang gen hiam cih leh, ahi zongin tua tapa a suah hun dongin a zi luppih lo a, a suah ciangin a min dingin Jesu a phuak hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua tapa a suah hun dongin a zi luppih lo ci hi. A zi luppih kilkel lo. Kisukha vet lo, kisawhkha vet lo. Tua tapa a suah khit ciangin a min hi Jesu hong phuaksuk pah hi. Praise the Lord. Tua nausen naungek hong piang tun i pawlpup in dawt hang a, tun tua pa pen naungek ciuciau ahih laitakin Isaiah 9:6 i sim ciangin Isaiah dah tangko khin a, a min pen lamdakpa hi ding, thulakpa hi ding, vanglian Pasian hi ding kici mawk ahi ve. Halleluiah. A min pen lamdang, thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi cih pen na tangko khin hi. Halleluiah. Naungek ahih hangin a taktakin nang le kei sang uzaw hi mawk ahi ve. Pa za tawh hong pai hi mawk ahi ve taktakin. Naungek sen bangin nang lim le kei lim, kei mel le nang mel sun hong pai hangin Pa, bawngkuang sungah Pa na kibia. Tua naungek pen bawngkuang sungah naungek kibia ci lo, Pa na kibia ci hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah thangah huai lua hi mawk ahi ve. Pa deih mang bangah teci panpan dih lel ahi ve. Amen. Hih khawng Pasian thupha tawh i inn hi ven. I suangthu i thuk lai zang ahih manin ah hun khawng pen nuamtak a zek dih lel hi. Amen. Halleluiah. Teci pang ziahziah lel dih hiang. Tha ngah mahmah kai ve. A suah hun dongah luppih lo hi ngiat hi. Tua le hih lai-ah bang gen? Luka lian 1:30. Tua ciangin vantungmi in, Mary aw, lamdang sa-in lunghimawh kei in. Lamdang sa-in lunghimawh kei in. Pasian maipha a ngah na hi hi. Halleluiah. Pasian maipha a ngah Khristian innkuan. Pasian maipha a ngah nupa kopte. Pasian maipha a ngah innkuante. Pasian maipha a ngah pawlpite Topa'n hisak ta hen. Khut beng khawm ni, praise the Lord. Halleluiah. Mary aw, lamdang sa-in lunghimawh ken. Pasian maipha a ngah na hi hi ci. Amen. Halleluiah. Maipha i cih thupi mahmah hi. Maipha i cih thupi mahmah hi. I innkuan sung zong maipha kipia in, kimaitai leng tua mahmah zong nuam mawk ahih manin, tuni-in Pasian maipha ngah ding pen lawphuai mahmah. Muktu liangah delh tak hi. Amen. Muktu liangah tai tak hi vaw. Lawptak mahmah hi ve. Tua ahih manin tuni-in lamdang sa ken, patau se ken, thu tuamtuam nakpi takin ngaihsun se ken, Pasian maipha a ngah na hi hi cih tawh tuni-in na hopih hi. Amen. Hih lai-ah bang gen? 31 simsuak lehang. Nang gai-in tapa khat na nei ding a, a min ding Jesu na phuak ding. Jesu na phuak ding. A min ding Jesu na phuak ding cih pen gen den, gen den mawk hi. Ute naute, a tho a thah a tetti tampi tak hih Lai Siangtho kimu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu hong suak a, tuni-in ah nang sung pan ukpa suak ta hen cih. Tuni-in ah Jesu min tawh i Pa Deih Mang Pau le homework hong pia ing ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in nuam mahmah hi mawk hi. Ciang, khazia pen om mahmah in ah, kha lamlahna tawh vai khat peuhpeuh vai i din pen hong thupi mahmah hi. Tuni-in ah Topa zia om in ah, Topa zia le tangah a thupsim kisel khinkhiat i men tua pen thu ngen ngen a, kiniamkhiat ta, Topa nakpi tak i hopih kei leh tua pen kikhehkhia zo lo. Tua pen kiphenkhia zo lo hi ei. Tua pen thuguk thusim kici hi. Hih lai-ah bang gen hiam cih leh, ka thangah mahmahna bang hiam cih leh, Luka a lian 1 a neu 33. Jakob suan le khakte kumpi hi paisuak ding a, ama ukna in bei hun cih nei ngei lo ding hi ci. Halleluiah. Jesu i a suan le khakte kumpi hi paisuak ding a, ama ukna in bei hun cih om ngei lo ding hi. Halleluiah. Hong uk kumpi gam bei ngei lo ding hi. I pawlpi hong uk kumpi gam bei ngei lo ding hi. I Khristian hong uk hong vil tawntung kumpi gam bei ngei lo ding hi. Halleluiah. Ni, praise the Lord. Halleluiah. Tua tuni in ah a thak lungdamna, a thak lungdamna thu hilh in a tangko ding le sawltakna a sem ding kei a hong kikoih hi cih pen. Hihte i gen kei leh kizom thei lo. Thuman thutak ahih manin hihte tawh a kizom ahi hi. Tanglai a ding lai hi. Amen. Amen. Tuni ka lungsimah bang kilo hiam cih leh, pinah a sanggamte kialpi Kanaan a kial tung Egypt ah an tawh ang pai ciah. Tua putek na ci uh. Nong nutsiat a nong tonpih lo tua putek na ci uh. I pa a dam lai hiam ci. Tuni-in kha lamah na pianna pa, thukhung gupna bucing na ngahna pa na sungtawngah a dam lai hiam? Na sungtawngah a hing mah hiam? Tua putek na ci uh, inn ngakah na koih uh, i pa a dam lai hiam? Ci mawk ahi ve Joseph in. Ka kiang hong nai un. Ka kiang hong nai un. Hehpihna tawh ka kiangah hong nai un. Hehpihna tawh ka kiangah hong nai un. Kei pen Egypt gama na hong zuakpa uh, na sanggampa uh ka hi hi. Ci mawk ahi. Tuni kial huhau hangin, an duh gilkialna huhau hangin, zetna haksatna lianpi i tuahna hangin i pianna pa i zuak kha hiam? I pianpih laigui zom i zuak kha hiam? I sanggam i pianpih laigui zom i zuak kha hiam? A telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Ka lungsimah hong kilo mahmah manin ah tua hong hel lak kai ve. Tua takteh ante guanguan in a bawm a sengte uh ah, a bawmtate uh ah a puak ding uh guanguan in a pai taktak ding uh ciangin lapi 20 i puak puasak mawk hi. Lapi i 20 i puak van puasak hi. A paikhiat taktak ding uh ciangin Joseph in a sanggamte tungah a kammal a vaikhak pen ka lungsimah giakgiak mawk ahi ve. Tul thei vet lo. Tua pen bang hiam a vaikhak? A sanggamte a ciah taktak ding uh a, a pa kiang vangkhua zuan ding, Kanaan gam zuan a ciah ding a pai ding taktak uh ciangin a vaikhak bang hiam cih leh, lampi ah kitawng kei un. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in i Khristian biakpiakna, i khualzinna tuanglam dongah i zinzin tuanglam sang mahmah lai hi, ute naute. Kha lamah ahi zongin, kihawmthawhna ahi zongin, khat veivei kiduhthawh luatna hangin tuni-in kam kisel a, kitawng a i om ding ka dah mahmah hi. Topa'n a thuthuk tawh nang hopih ta hen. Topa'n a thuthuk tawh nang hopih ngiat ta hen. Khut beng khawm dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tha ngah mahmah kai ve. Tua laitakin a sanggam teng Joseph in puansilh a hoih mahmah a thak sitset silh khat tek pai-in, silh khat tek letsongin, tua khit tak ciang nautum Benjamin adingin a silh in ah silh nga pia-in, tua ciangah ngun sekel 300 a tuamin hong piak beh ahi. Tuni ka gennop, ka gennop, i gawlnopna santak bang hiam cih leh, thaman i ngah ding ahi zongin ah, i ngah nading phual a mun a hun tung nai lo hi. Amen. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah Joseph pen a sanggamte adingin a kammal pen thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh, kei nong zuakna hangin no le no dong kisinsosak tawm kei un. No le no dong kiheh tawmsak kei un. Kialpi hu sungah mi tampi nuntakna a hu dingin Pasian in note mai-ah kei hong sawl hi ci. kiniamkhiat takin Pasian min loin tua kammal hong pulak thei mawk hi. Praise the Lord. Nuntakna a hu dingin tu-in kialpi kum 7 a tung ding ahi a, kum 2 tung pana kum 5 in sam lai hi. Ciah unla tua putek i pa hoihtak na don un. Hoihtak na khoi un. Tua kammal vaikhak ahi. Lampi ah kitawng kei un. Ute naute, i thaman dingte in hong ngak dimdem ahi. Latal lapi 20 puak khop tua thaman tawh ciahsak a, tun i Khristian nuntakna ah baihvaina tampi tak a kikal ah i tuak zel. Huih themna zong i tuak zel. Lungleng le pangpa in huih hawm i om hun zong tampi tak a om zel. Ahi hang i thaman, i lungdamna, i gualzawhna kham lukhu ding pen nai mahmah, nai mahmah ta cih Zion tate Jesu min tawh a kipulak hi hang ei. Khut beng dih, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Thuak cihtak thuak ding. I Lai Siangtho en leng Khristian nuntakna pen a nuam munte, a limtui lim bek ne hi loin, haksatna, thuakna pen Khristian nuntakna hi ci. Thuakna pen Khristian nuntakna hi ci. Tua ahih man tunin na thuakna a tam semsem leh na thaman ding phung bang kiciang semsem hi. Amen. Amen. Paipai dih hang a, tui duh dangtak zong i thuak ding, keuga gam zong i nawk hun hong tung ding. Ahi hangin Topa in pel lo, pel loin zawhna suang hong cianpih ding hi. Khut beng khawm ding, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Ka lungsimah hih thu teng lian mah ahi. Hong suak bangbangin ah hong pulak ka hi. Khristian nuntakna i cih na ngai un. Khatna ah na mukah thumaanna. Na mukah thumaanna a kip kul hi. Nihna ah na aw ah thungetna a kip kul hi. Na aw ah thungetna om den ding. Na mukah thumaanna om den ding. Na aw ah thungetna om den ding. Thumna ah na mit ah hehpihna. Amen. Mi na muh ciang, mi khat peuhpeuh na muh ciang hehpihna tawh mu thei ding. Hehpihna tawh mu telsiam ding. Tua dingin Topa'n huang pia ta hen. Halleluiah. Lina, na khut ah piakkhiatna. Na khut ah citpiakna. Hong gen mai ning ei. Nungah i vaiba ah Pa Suan Kim in siate an vakna cih khawng, lapgip piak cih khawng, hauhna thusim hi cing khah maw kai ve. Tua bel lamdang sa mahmah kai ve. Amen. Hong kikhawm lo hia le ka zawlpa. Tuni na tha ngah mahmah kai ve. Siate khawng i itna a khan le maw, kha sungah a na kithuklut mahmah, i theih loh kala thuklut mahmah khat kihi hi. Tua pen hong hawmsawn nuam ing ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ngana, na lungtangah itna kho den ding. Na lungtangah itna kip den ding. Tua pen na kisap mahmah hi. Gukna, na mai-ah nuihmaina, maitaina delh den ding. Na mai-ah nuihmaina, maitaina om den ding ci. Praise the Lord. Hih ciat guk pen i pawlpi nakpi tak a kisam hi. I Khristian nuntakna, tapidaw nuntakna, hih pen kikenkuat thei lo, kipeng thei lo. I nuntakna a kisam mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in ah, na muk ah thumaanna, na aw ah thungetna, na mit ah hehpihna, na khut ah piakkhiatna, na lungtang ah itna, na mai ah nuihmaina, maitaina. A thakin tua thupha letsong Topa'n pia ta hen. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Tuni, tua teng, tua teng nang tungah om nak leh, kei tungah om nak leh, a thak lungdamna kicing ding hi. Halleluiah. Tua teng om nak leh a thak lungdamna hi pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni, gamtak singphuk banga na ka vei ka ziat a khol tawla na mai uh a kong otna pen Topa thupha ahi ve. Amen. I kham tungah gamtak lak phuk lo om lo diang maw, sial luang ngawtak khawng deihtak phuk, kei bang ka innkuanpihnu phukpih a hei tang kia. Amah zong a thaneih teng tawh sa deih cianga a hei lu kitam lailai, mo thak hi lailai. Sunsiah nangawn na ngam lo. Maizum kei. Ka gilkial kei ci pongmong a maizum hi kike. Ute naute. Halleluiah. I Khristian bangkua dinginah khatvei i khukte zangkhawm kik dih ni. I khukte khawng hi khawngah a kisukkhak lo zawh sawt lua hi vaw. I khukte zong Topa min tawh khatvei khawng dulhsak mai dih ni e. Amen. Tua man tuni inah Topa adingin i kitat hiam kul kik ta hi. Topa adingin muibun taka i om theih nadingin tat hiam kul hiang. Ka lungsimah bang om hiam cihleh, tem pen maw, a mawkna hiam loin suangtat tawh a kitaltuah kul hi. Tua tem hiam cihtaka hiam dina suangtat tawh hong kitaltuah in, hong kinawtnawt in a tawpna tua tem pen hiam semsem. Hiam semsem. Gamtak sing khawng phuk zo semsem. Lono sing khawng cihtaksa nawn lo. Amen. Amen. Tua ahih manin na hiam nadingin zetna maw, a tuamtuam na tuah kul hi. Tua pen na hiam nadingah a piang thu hi cih Jesu min tawh kong pulak hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tuni hih a thak lungdamna, Jesu hih takah bang ci, nang sung pan ukpa suak ding hi. Nang sungah ukpa suak ta hen. Tua ahih manin hih a thak lungdamna i pawlpi le a mi siangthote tungah a thakin Jesu a min hong tung ta hen. Khut beng a kipsak dih ni. Halleluiah, halleluiah. Mipite ding dih ni. Mipite ding ni. Worship ten mun hong la un la.